Hodi. Karibu. Bwana. Sawa. Gute. Sawa. Bravo. Yego. Ndakubona. Turashima. Karakurembeje. Niko bimeze inshuti yanje. Ndabanya kare. Beka kana kawe karibu. Kakana hararyamye amasaro muri akamasabana baba bajyana. Bacoze ibyombo. Reko numvise umugore wawe yaje. Byo wabi gute kugira gumehoza ibyombo. Inshuti yanje ni atari. Ibyo bagore ni atari inshuti yanje. Karuka ibikora. Ari hiyo twavuga ati urugo ni babiri ariko ari isuganya. None ubu naho yashitse gashaka. Inshuti yanje namabanga. Ajura abana tuyaduharaga invumengo turamose nitwave tuzigi. Ngora nimba. Naho tuja. Naho tuja. None uyu mugore wawe bigenda gute wowe gumukora kandi yaraje gumumenguru wo mu rugo nyine. Je sindabitahura kabisa. Inshuti yanje ibyo ngaha muri ino nzu birayobeye. Abo birakeye n'ubwo. Narubwira ngiye ko kujya hora kubaha byahindutse. Mwenduka gusa. None wowe kubona je mugabo nkora ibintu nk'ibinyi ubona ko ari ubuzima none ko ndimo. Shujya reka kaje ni kaziru. Hatari rero ndumva umengo cyarabaye ingora. Umugore wawe ataragenda hanze yarakuba. Je sinobwira umugire ko byahindutse. Anye yatari inshuti yanje nakintu mfise nobwira nk'we nshobora kuvuga ngaha. Andi mu mazi abira. Noneho bari karibu. Ibwo ngaha munzu aryamye negera soka mu nzu. Mengara mutawo. Aho nyaguma muri ino nzu yicaye isiga yatari inshuti yanje. Mwana uri mwijo. Ntabwo umudedemba nyakudedemba ivyo vyombo kuvana kubwirira ubikore urabikora urabinye ibintu vyandagaye ngaha nta nisoni wumva nta nisoni aho fusura maremare mbabarira ndakubabariye na padiri yo burakazi aho rabinye ibintu vyandagaye ngaha umushisi bari mukuza urukurandagaza ibintu urazi ibintu nagiye amahera nagiye kurondera muri Kuwait ndakurungikira ujya waruzi ko naruhira waruzi ko ndatora waruzi ko ngiye muri Kuwait kuyahiga uzi ko nagiye gufsina urazi uruwe nakuye hariya ushaka nze no ngaje nkora kandi gira vuba umwavu ukure ngaha ego umushisi ari mukuza gira ningoga kandi umwana araryamye shaka uca umutegura kwera umushisi asanga umwana ameze neza ari se shaka ibintu isubira kumvuruga sinsubire gusohoka kukubwira uriko uravyumva yego Yewe akubwiye nini ibimbonye niko bimeze ko yakunda ngacu ya oya sindagutwenze nuko ibyo akabe gatunga nkakeye ibubone ibintu bitoya yabona bose yanyubashe hari gihe aramutera amakofi ameze nk'umwana mutoyi imeze kujya mwana wanje cyanje muguru wanje yarahindutse kera yarankunda ariko ubu nyine amaze guhinduka ubu so wundi umenyereye je uramuje mugore wanje udatsinda afise imigambi yo kujaye ngira nibimbona nduirahire unemere nunirahire abo ibi byose akora ni kubera inzu ari yayubatse nibindi biri mu nzu byishimwa biguze hano mu mazi abira nshuti yawe hanaje nari ngo nongiye gukirira numva bizoca bigenda gute ayo nibaraga kagaye oya nzojya bikenjame kare akubesha warinjiranye aje namaze no guhora bavuga ngo binjiranywe n'ingo oya we winjiranywe n'intare aje winjiranywe n'intare nta jambo bivuga na rimwe namaze no guhora ugabo ni biki
Ashaka njya muzi y'umutoto dore. Uri gisuma cyane. Kumviriza nta mwanya afise kuvugana n'abakozi. Uri umurundi cyangwa uri umunyamahanga? Ubu rero wowe ushaka kuva aho uva ugashika winjira mu rugo rw'umugabo nk'uyu ukaca kumwita umukozi. Utanadodoye. Umviriza nababwiye ntabwo ndiko ndavugana n'abakozi nk'aba. Ndondera kwina ni hati. Ubuze winde? Siko mpari n'abakozi nakubwiye kwina ni hati. Kunyita umukozi jewe. Jari umukozi wawe jewe. Jari umukozi wawe. Ukahita umugore wawe. Bazurindire. Reka gutwagana. Jana mwici unyere jewe. Jana umukozi jewe. Jana umukozi jewe, jana umukozi. Gumufasha uko nyene. Kurekuye. Gumufasha uko nyene. Bandanya wantare y'ibipapuro. Wagomba rero uhindire ngaha. Hinda kandi turabe. Hengene rusa. Nta n'isoni. Ivyo nakubwiye, ivyo usubiriye. Nta mutwe wumva. Karibu. Usubiye kuvuga iki? Nakubwiye iki? Nakubwiye iki? Kora ivyo nakubwiye. Ibitakura urabe hasi. Kandi sishaka kugwama. Uriko uranyumva? Sinsubire kukumva uriko uradedemba. Unamusi wazindutse? Kono umvise umwana ariko ararira mbe umwana we yaraje. Ujye mwana muzi kugiye yagiye gasaraga. Karo kibarara ngo canje ngane mu nzu basha bunyire uko byabishe. Bavuga nuko zubaka. Urazi kubaka pe. Warabayo mu rugo urandabira inzu ngenga ubicenga kwibaraba. Sawa sawa mugira ikibazo. Nataka tukumeyo. Oh yeah. Koduta. Ikirori cyashabye. Sibenzi ndabishi. Njo ngabira yema. Kundaba aya niyo masaha iyo guheza gukora. None washika muzisanga. Oya, unuzi ko amasaha bashise ube wahejeje gukora akazi. Amakwini. Bora twuje n'umugabo wawe. Ivyo sivyo kumbwira imbere y'umuntu y'umushisi wanje nzanye. Urafisa ubimbwirira pana imbere y'abantu. Narakubwiye nico gituma uri intare y'ibipapuro. Navyuzi. Boza ko nagiye muri Kuwait gusa. Uzi ko ntarushe yakorere na wewe. Be amakuru yakwine kwina ameze gute? Ivyo sivyo kumbaza jewe Queen n'umwana we wanje. Warananiwe kumurera. Ivyo sivyo kumbaza jewe. Bisa ningize umushisi. Mbega wa muhungu. Abone ivyo kurankorera? Nibiki? Ingero ugiriramwe ubundi none uzogererwamo. Nibiki no kusimbira ko kumuntu? Nta mushinzi ozana ngaho zo kwama wiyumvira ko ari umugabo wanje ari umpabara. Kandi wewe kwanza mbisa sindagwe nta makofu mbisa ninjire mu nzu. Mbesa undaba ugumundabe ufira maremare. Egera hariya no dusige n'ubucafu bwo gukoropa. Louco.
Ewe mugore wawe agiye gucangana uruboga ari kweri nago rungana gutya none wewe oje kuraba abantu bacangana ababoga oya none sindiko ndakubwiza ukuri arigiye naje nakanguse bakazi kawe no kwazi wewe umva basi no kubesha kora kazi gashe mu amazi negire ukure ibyo rusa ko ngaho Mana birayobeye bisaba kwihangana bisa kakaringa nanga ni kuri plage cyo wibuka na wewe no kwikiya Madrid urona mutwara ubiri ovyaye ndukubwiye ko nzanga nzanga ndavuze naho mfata ya ubunyuze bafata ngaha si bintu biramara mama Queen ivyo nkora ngaho nibiki urumva babonye mu nzu bidahagije muhise kubishira hanze ko ariko udasize mu cyumba utashe none nayo kubikorera hehe ubu rero wemeye kubishaka mugaragaro gukora mugaragaro imbere abantu se babona ndakubwira mu minsi iza ibintu azo kusubira muri iyi mama Queen uwigize ikivumvu wamuyoza umwavu ugoma ndakuyoza umwavu mama Queen mbera kubwira wowe muri nonzo wamaze kuba umugabo cyamaye amahera jewe mama Queen wamaze kugira byose muri nonzo wamaze kugira ingare y'umugore mbarabwire urazi kuva kire muto wari kuziga ubu ndabona amatwi wawe rero bunyibwira ubire ubwirushe siko reka kumena amatwi umwanya wo kumena namatwi wararangiranye riko uranyumva kudani mebwiza imisego ubiriza watevye mu minsi iza ubu ntazo kuhindukira azohinduka umufasha wanje kandi watevye sawa nkenda kweli uri kivumvu nyaruka reka ntuceko ahubwo wogira ukamvira no mu nzu nyashano ryo mugabo mbashe Icarekana n'uyu ndagomba kutahugira ngo ese nkangwa n'imituragaro uri kiraturagara gusa guma wowe uri ntare nk'uyu dukanga mu biti reka ndamwemeze ku noti yanje je mama Queen sawa umugore mfite amateka yose ivyo ndabizi ngabo urazi ko twavuga ko ntateba ngicana ngenda kandi dufite ahantu twaba tugenda wabibagiye no yo man ahubwo nsange wagiye sindagusange no muri iyi nzu shia tugende cyambara impunzu na ibuka ya mpunzu nakuguriye muri nishaka wambare tuzosohoke twambara yabo ya
none mvuto urataye urugo uya bandishira hasi je narusha mu mutwe uheba urugo uri umuntu w'umugabo je namaze kuraba mu mutwe inshuti yanje aje namaze gusara mu mutwe je sinumva n'ivyari ivyo oya siyo ngingo wofata yo guca uturugo mufuto nuko nta mugabo aturugo mu mico y'ikirundi uno mugore wanje yamaze kuranira yananiye hagati kararenze ubwamo no je sinkivuga papa anako nje ngaje numva ivyo ndimo numva narambiwe narushe warushe ni iki hari imizigo uri kuratwara ariko ca gihungarema c'umugabo ngo no mugabo nibiki mbaka ufate utekere nkuko unyintekerwa ute umuryango ugende nibiki umenye ngaha yamaze kwagira hotel abagabo bose abazana ngaha muri nonzo kandi rero sasa jewe nabonye kaduhuriye mu mwanya ngwego cakigabo uri buko nkusi cakigabo cyagifise ibintu umengo Madrid kwimana igikoko cyabikuye ko mu je ntaco no kucikiyobegwa ahubwo uwo abonye n'ujya hari abandi bamwe baje ngaha umva iyi nzu yamaze kuba y'abagabo sawa papa umviriza ndakubwire kandi papa uratiko ndakuba kandi uraze kwishavu rikura je numva narusha jewe papa ujya mugabo je yoncunga jewe ancunga nkande jewe Wegatezwa kugucunga kuko papa niwe wancunze naho ndinyeneye ariko muri umwanya rero uzi ko maze kugusohora urafise ugucunga papa urazi ngene narushe hari muri Kuwait bajya barabu ntituruhuka tujya amasaha 7 y'ijoro saa 8 turiko turakora niko zubakwa nukwihangana nabwo nababanyi base bangaya ababanyi bose nta manyi n'uma Jack nyubaha none baze yuko ingingo yo guca uturugo ariyo ngingo nyamukuru uya ahubwo je ngo toza imitwe cyo gukora hako uturugo gatumuryango uramwirukana kaji wawe none jewe ibintu jewe no kwemera oya ntabwo mfatira shakoshi namushira muhiri wabo amerite mwana waje namugumana iyi shakoshi ni gwiwe sawa ariko rero nashanda kubwire izo ngorane wowe ufise singorane urabe neza kutosanga ari uraziteramo papa aje sinshaka kuvuga menshi none umva kuri kuramuvugira je ico nshaka kandi canzanye ngaha sikindi je shaka tujane urabe ngenda musohora mu nzu yanje za none imvamo uvuze ngo ngoma namushira muri wabo oya iyo niba ari ishakoshi yiwe ingingo yo kumwirukana ndayemera ndagushigikira mwirukane kuko akagasi gafise kararenze ubo se ntaje ntare ibapuro intare yimbwa abazero sasikije ntajewe meje ukuruje ngana je ko je no mukubita je nkamumeragura nkamwica nkamuhonyora nkamushira hasi nkamuhonyora kujya ngo amana je nkafata bose nkabuzingatsinga nkabwica aho gusa je cyo niyumvira ku ngingo wafashe niba ibe ntabanduka umwirukane honye n'ibiro sigakora ngaha anye mu gacimbiri kacu birarenze abantu baguma babona ibintu biguma bivuga uku nta jambo gifise ubu bose barazi yuko no gusasusasa sishaka vyinshi uvuze ngo sishaka vyinshi ikinzanye ngani kugenda jewe tugende urabe ngenda mukura mu nzu yanje papa je ngoma ndamwirukane mu nzu yanje papa urazi kijya nikivumvu gusa kumwirukana nako ntabwo ari wowe twari shakoshi wabo oya isakoshi twagwa n'umushinga naye cyangwa umuntu urungitse hanyuma iyo muntu nyene urungitse niwe ducatanya ijambo aho bigereye bone vy'abashinga ntasheneye je nzogwimara nk'umugabo je nzohangana nk'umugabo ndagwimara nk'umugabo bone vy'abashinga naje nkeneye narabigiye mu byananiye naragiye mu zezo oya mwirukane nakeza kiwe nakeza kazomuvako ujya ageze handa muyoza umwavu wowe nakurahiye yoho papa kazi mwomvye ndi umukobwa niyemera ndi mwiza ku noti yanje sinzobura umugabo tugere ndamusohore tugende nje kubumviriza abana kutumviriza urabe ivyo musohora je sawa tugende ese shaka amajambo menshi je nafashe nagenda iwabo atatubasohoka ari nare yimbwa ari nare bapuro oya vyo navyo nabyo ubwira kubera uje ntabwo rafise ni yare tujya amahoro ngaho wese amahoro yaba amahoro gusa ntazo shiri ngaha hanye
none ishakoshi washize hanze ni wawe ni ibintu vyawe wasohoye mbwira nivyo yarasohoye uyu nagira bizani wanyu ndabiguterera nakubwiye mwe bavuga ngo je gukora wako canke nivyo utwara canke nusohoka mu nzu yanje wewe mutara washitse ngaha jewe no je maze kurambirwa namaze kuruha je gusa yari pinano gipapuro intare yimbwa amazina yose ahanya amazina abagabo binjiza muri ino nzu je nka mahora nk'umugabo rero no musi nafashe ijambo nk'umugabo afatya goshi atware mu biro je rero sasa ngenda babaje n'ibiki ko yarinze azana n'umuvyeyi wiwe ngaha uyu no musi je ndumva umengo harageze ko naje ndabivugako rabiyankuye rabiyankuye rabigera nimereye murabona ko nigwa uyu mukobwa wawe ariko nagerageje kumwangira ngo mpaka tujanye ndabona ivyo waruje gukora kusanze babikotse akagaye kari muri umukobwa wawe mvyehe niyo ngorane kurafira amaso rero uribwa n'inzo kukitwara kwisato uri isato kandi ndakubwire ivyo gira inzu sigwawe nije nayubatse nagiye muri koweti kurondera amahera yiwanje jewe ko tudahinduye fatsa gushira iyo urabuzuka ngo wowe ikivugo nabikubwiye nzokuyoza umwavu urumva nkande n'inzu yawe Amegane warezwe. None ndera rero ndahari. Wasato. Yego. Wambwa. Yego. Kazima ndakurusha Valere nije nubasinzu. Genda ubake iwawe. Nifanye ko. Wari mukerenge wewe. Yego. Oho. Ndabingi mubana. Urahumba. Ndabukora fire amaso ubona moto. Ndabukora fire amaso ubona. Ngenda bingi. Azo jana muhonyera je ngamuhajeyo. Ngenda sabe ikintu kimwe. Uri umwana wanje urabizi. None nawe nyine uri umwana we wanje. Akora ngenda basabe ikintu kimwe. Murabona ko umuganga ankuyemo ibi bintu urabona ko nibere muri serumu namusabye ati burya rero hari ingorane biba byiza ko woza ukankuramo ibi bintu kugira ngo nze kuraba icyo ngomba ariko muri umwana basabye yuko mwana wanje ugire umutima w'ikigongo ugire umutima w'urugabo uhagarare ko usubize isakoshi mu nzu hanyuma mu ndindire ngo are nkire ninakira nzotegura abagabo ndabarungike hanyuma mukemure iki kibazo wenda kubaho wowe uri umuvyeyi wanje kubera mbona ugwaye ngaje ndamenyana ndabikore ariko ikiri nyumuzo kibona igiki je subiriza mu nzu gusa je canke nivyo wari utwara papa wowe uragwaye urumva mu masaba namunyu ahubwo ndi baso wawe ira gusa subiza canke nivyo wari ibisigaye Queen. Bari ya bunga. Oda bunga. Karibu. Naho sawa yakulia ndio sana nawe ngawaye yetse ndio sana Vitino. Sinzini. Utwara ndo tuendeje. Moto. Ndio kwanza ya haoni hapa. Famu. Yo. Papa, na yabyushe. Yakara gacha. Kari kwa siku. Be, sinaba cyane barakubaza. Madame ngaho. Kumenya icyo kibazo cyongera kwishura. Sinarinzi ko ari iwawe. Jina mugi amatsigira gi.
cyamaze iminsi ibiri none hadi numariza yihe ari ngamba kugira karoro ashikira ndatangaye cyane ko sinumva igituma atari mu wawe je yavuye ngaho umwana yaratuze yiberaga gushikisa nakaye dinanze arabwira ubwiye neza ko tubari ngaho muri rozo ni kuri kwa Mungu akabari ngaho icyo mbona rero umwana w'ijana umwana ni wanjye urabona ko n'umuntu amenyereye byose aguma yinzanira yikirishiriza rero kuri ubwo rero ndakubwira ikintu ahubwo tuje kumurondera abona jewe ndi muhira nta mugore mfise umwana ari hafi nagira irungu umwana mutware hanyuma nawe aza kundondera umwana sinamuguha umwana muramuzi igihe mwamuzana kumuguha igihe kwandika irangora kuri sawa kwasi ko mu marika basinaye sawa urabe umurondere nakubwiye ko tuzokujana kumurondera naho nyene niko muri abana banje kuko umwe abuze byo kugira ngo ushobore kuronka uwundi bigoye bisaba ariko tuzojana wewe kure urakoze hanyuma mugende amahoro Muta. Sawa. Achona nibagiye. Arakubagana arangora niyatahe. Na warasaba ikintu kimwe. Yego. Hano kifashe cyane. Nasabye umume tumarane iminsi ibiri. Bisigura ko mukumbuye rero. Cyane si mijyamba tumara basi iminsi ibiri gusa nawe gusabye. Ibyo papa? Yo. Genda kwa papa basi. Nakundi. Ine. Nakundi genda mara ni. Maze mwibuke mu munzanire no papa. Yego. Bebe. Murakoze cyane. Hanyuma reka ndamuzanira impuzu. Oya reka naco muhira ziri hari ziri. Oya, ndonazo kwa mali. Oya naco tuye kwigora cyane. Bebe. Zamaziri mukabegi kiyure. Sawa murakoze cyane. Umusezerewe. Joshua. Bye. Ayo, ariko zoga kumbura. Sigala mahoro. Usura musi hari igihe nkava nteba Hewe, gute? Sawa. Kari. Umeze neza. Queen Yo mwene kuyi. banje Muhuye. Namubwiye wase kuri uyu hanye yandoye ishije birebire ntora. Naho manyiye akasubireyo. mukunda sekura Nuko ari bamaranye iminsi gasha. hanyuma kubera Yatari. Ben nizi ibiri muhira navyizi wowe. Naje sindaheruka cyagiye azananye na mutama wiwe. Ngo cyagiye madama agiye ntaragaruka. Uyo ambwiye yuko amazi umusumye. Sivyo? Urumva ntitwasuye kubonana. Nubwira umbwiye ko ubu nyene imisi imisi tatirahetse. Irahetse. Nubwira umbwiye ko ataragaruka muhira. Oya. Cyangwa Naravuga se kuri uyiwe nabuze neme gutora umwana basinje ngenda marirungu. None wewe uramaze kuja kumurondera basi? Nire. Ndamurondera hehe ahe bujumba kandi nino murondera hehe. Kitakiga. Cyabiki. Cyakindi babaza none. Mwibuka cyakigabo. Cyora kiza hajya kimwe cy'ibidrede bimeze gutya.
Wa rusuma. Urusuma. Jere ugiye rugabo narashatse ko kubitiraje iwawe cyane bivuga ko ari mu rugo rwawe. Jere ko nari utataguye duhurira no mwibarabara. None icyo ufasha bene. Ahubwo rero ndakwereka. Nugenda tukamurondera. Ariko hari ikindi kintu ushaka. Ibyo tuko turavugana na udasene nga. Ujya hari abakobwa bari kwashira sawe. Kandi vume ngo bari kwakugenda. Nibyo yari kurambira n'uyu ngo ndiko ndanga kumureka agenda. Aho nyine usanga yayisubiriye urazi ko adafite. Ahubwo rero je nari ngiye ukaje sindagiye. Je gusigana se ndagaruka. None mwana murabutwara. Na tumusige ngaho ubona mbaka byo kumarira se wi. Reka tumutwara. Hanyuma musige kujya gusigara amagoro wa tumurundi. Tumurondere kujya mu bwabo tuhashige mbaka twaronze. Ibi gani dushaka kubigira. Je aho ni je ndarenye. Nshingani ukati gusa wewe kumugoroba je mvuye ku kazi nta nikindi nkora cenza iwawe muhira kugira ngo turabinge tubikora Mutirande bari we mvikane je nabikibwiriye wewe baza gukija kibazo ncambabaye yego uri umugenzi kandi bizirikana kandi turabizi imbuto ko umugenzi ikikubabaje kwa kimbabaye sawa turasubira reka je guhiga ibiharage by'abana kanje kuruhuka sawa sawa yego usiga uzi ibintu reka kugira uyenze Shendarushe fitara. nubwo urushe naryohewe cyane Yashoboye se. Ego. inzira kanda kwambike Nyavuye sheri. Merci sheri. wowe ni Jibu umva rero she ngiye ngo masubire inyuma hanyuma nagusaba ko nogarukira ngaho izuba ni ryinshi kandi nawe urabizi ko ntakunda izuba Merci. Sheri, ndakunda nanjye ngera byo bwasubira inyuma yawe. ariko umutima ukuvuga ngo ndagusubiza inyuma Naye. Gabanya market. Okay. Merci. Okay. Bye. ndibaza uratumwe ndibaza uratumwe Yego. Numubaze kuko umenga natubuzi. Ahubwo nambwire aho umugore wanje ari nta bindi. Subiza blaza. Kuvuga cyane. Kandi no kuvuga menshi two kuyamana. Umugore wawe Jesse sigena mufise. Nisi umufise kandi ari wama uza kumuraba no muhira niwe ukaca umwita ngo numukozi. Ore wabone abagore bose arabiwaye bose bibujumbura bose nabaho. Nuye rero uravuye kumwiyarinya. Mbiza ndababwira. Umugore wawe ndibaza kuva igihe nzi wawe. Twatandukanye hajya nyene. Sha muhungu turashiki wawe. Umugore wawe ndamushize hewe wewe wamushize umugore wabanye. Mbiza ndababwira. Nimba yabuze mutaza hari. Je nari numvise yuko ambwira ko ashaka gusubira hanze. Ndasubiye hanze. Aho nyene. Ivyo rero yaje kukubwira wewe atayibwiye umugabo wiwe. Numva ko muzi nani? Wowe uravuga aho umugore wabandi wamushize. Je nababwiye ntimungore. Ibyo nababwiye nivyo nyene kandi ntabi. Nitumugore kandi uwo uzi ibyo wakoze.
uri kurumva agasaka gayi wibaza ko ari bya bindi wazajyanye wivugisha ibyo wivugisha. None ndababaza ikintu kimwe mwasanze wanje ugira ngo mungwanye cyangwa nababwiye jewe ibintu mfise mu mutwe wanje ndiko ndabahisha kuvyo muko mambaza ubu rero umviriza nimushaka je ndinjiri wanje nimushaka genda mu muronde murazaho mu muronde muronderi wanje sawa hano umviriza ndababwiye nimba yo bayagiye ajya yariye najya nyene nanje nzobashikiwe urumva rero je cyo mbona nico nyene birashobotse ngasubiye mu bihugu byabo ni umuhungu yo ariko avuga kuri none yo afise umugore mu nzu akacazana umukobwa nkuko no kurondera canke tubaze bazira diko takundi mu bigenza abajereka amaze nihandure ndaje ndandira ndaje sawa sawa biraboneka neza yuko uri umugore yaje gusaba icyo akeneye washikanye amabwirizwa yose twakubwiye kandi natwe byatunezereye natwe tugira tugukorera ibyo wadusabye fata uwo mutima guhora ntutinye ugumye neza mu maboko kandi atakindi wifatikije atakindi ufise nako gashakoshi ugashire hasi sura hanze uko umuryango wazananye uyu muti uhamemera kandi ugerageze nawe ntusuye kandi kuburengana bakaba ariwe atangura kuwinjirirako ibyo wasabye byose bizoca biba Karibu. Murakoze. Umugabo wanje ari he? Sheri karibu. Sawa. Bantu.
Toto. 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 Ewe. Ni sawa. Ramundabira kwine urazira umwana wacu. Toto. Urabona grido yoron. Sawa sawa. Toto. Urabona ibintu ngiriye ubu urafise ubwenge kweli urafise ubwenge ushobora kumbwira nk'ibi bintu vraiment Mbabarira mfise ibibazo byinshi mu mutwe nimo byashikiye ufise ibibazo sawa urashobora kumbwira ahantu babazi ahantu mba jimba ngaho hepfo turashobora kujyana basi ndahabone n'undi munsi ninakumenyera nza ikibazo Queen. Aho ni mushitsi? Uramutse. Uramutse sawa mushitsi. bebe ava Bo karibu cyane muhira. Uyu ni umwana wanje yitwa Queen. Karibu cyane. Nabuze nagatebe. oya ndiko ndibuka mugabo Queen. Tutu. karakubagana cyane Umwana abonye seni yatari. hamanye nawe ari hehe Bo ibyo wanje ni birebire cyane. Mama y'umwana yarashitse tukiri kumwe. Singaho kwavanye. naravanye Yatari birashika. sawa ndishimye kuhabona me ndakeneye n'undi munsi nimba uzoba ubikeneye ko noza kukuramutsa ntacyo uzombwira Urakoze cyane kandi naje mbabarire kuba nagucafuje. no ntangorane ntangorane jewe ndaza mera neza ibi ni bisanzwe Bo naje nza kuraba byakunda. karibu
sawa ndibaza nzora umunsi zize kuraba uzizonyereke muhiri ubamenyereke muhiri wawe sawa hama nariko ndihuta hari ahantu nagomba nje next month tuzobonana murakoze cyane sawa karibu kandi yego we abonye umushitsi mbwire bye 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 Mbere y'amajambo ubunye navyo amajambo ico kimwe cyerekana ko jewe ibyo nagusabye bivuye ku mutima ndashaka kunahura rero je nabaza kubitangira akora byose ibyo wumva kugira nabikoze abandi ko je nemeye kuzana kubera wende unyemere nani ngokwezanye kubera ayo majambo yawe ijuru yose cyose nigeze njyamo naguma ndakurota ndakwiyumvira wagizaho nonda namaze kukubwira kenshi uri umugenzi w'umugabo wanje kandi umugabo wanje ndamukunda kandi cyane nawe ico kintu urakizi canke n'idiri muri ko murankinira byose nabibintu nimbeje ndakunze kandi ibyo bintu bya kera kugenda ujye n'umugabo ariko na jene ukubera umugabo mwiza naho gufata uko ushaka wowe uzi n'ibyashikiye ico kintu naco nokora urambabarira naco basi tore nkoko numubwira ukaje nayizanye baza kuyibaga hama nce ndamubwira ko ari ndayizanye umbwiye ko yizane ngaha none buri by'umubesha none n'umumenyereye ariko twara nimwahura uraza kubimuhaye izanye ariko urabwiye sima basi nakabisa bisabye nabyo nokora usigare sezera basi no gusiza nusezera genda good good so shari kari kwari waje kare mwimbe ndamutse baje kona n'inzu ko muhira mbashikara kuzanira kimwe mukunda ko mwana mu ibaga mukayijya ini warige mu ni hatari shege ndimanzinza na matisho neza giye cyane rero je oya ntaca ariko Urakuri umugenzi kandi urazi ko ubugenzi bwacu ari burebure uno musigiza akagiraka kabiri amasaha waruzamo ngaho iwanjye ndayazi kuko ubuze amasaha iwanjye mvuye ku kazi ariko uno musigize kabiri ndagusanga ngaha anye kandi wahashitse kari nituze tubiri
oya kino turabagenzi byo navyo nokora muhungu kutari kigero uzanira inkoko uno munsi bigenze gute nakwiyumvira wagize neza ariko ntihabe ikindi kiri inyuma y'ibi muhungu oya ntihagire ikindi kiba kiri inyuma y'ibi kandi sinashatse ko nabyumva kuko turi abantu b'abagabo nobira ubwoba kataretse kaba gasemba kandi wumva amahoro nta mutekano atawuhari ariko ntacyo sare je nagiye rero musigare amahoro sawa uragize neza hanyuma urakoze ndaraba ariko uraza tugasagire muhungu ndagura akavundi je ndahari karibu mu igihe cyane uki sawa urakoze ama ibyo bintu ndabona neza ibintu nyabaki Buto. Nge. Buto. Ura. Sawa mugabo. Ushaka guma winyura utuzi. We ntangorane amazi gumushira. None uzi kwa muganga yagore yanje bantu uzana amazi menshi. Yaho bari base kugwara umutima mwega bagakaba babonye ibintu nabo bi. Yatarara dufise ingorane mugabo. Wenda kubaza. Je nibona ko ndiko ndayaga kuri kwiza ndikuguma ntwega. Nk'ubu uwe cyakubwira ati uyu muntu arazi umugore wawe haba uko ibyumva gute ukira cha mugabo yawufina ubwo munkore mujisho kandi umugore wawe nyene mama Queen ndagutwara umuntu ndamukwerekeza uco uvyumva mu gute mama Queen nyene nzi nyene ndamubone kandi ngira mubone tanja uko nyene ibyo bintu mumenga uko kibirerese tureke ivyirese je nakuze ngadika aho uno musi ngenda kuri bata niko gahengwe naronse no kumbwira ivyirese nabimenye ngabo rero je naho ubona gaje ne babaye urazi ko yatwaye impapuro zose zitonga impapuro zitonga ibigore byose muzi yaratwaye abo kumbwiye ko wamubonye nimbuza ahari twende uhanyereke ndahaza pana by'inkuru jewe nyine nge ndakwitwarira ndakwereka nimba ari byitongo navyo birimwa impapuro zitonga oyagira unyaragase ngene tumwe rero nugarenze tugera siko gira nyaru haha gira tugende gira tuve ngaha ndarandarira hewe ariko uribuka hewe be umwana nawe ucumusiga umwana ari ngaho kubanye niho okay ujyaho mugumiza ko kunagumarira ijoro yose ngaha turyama n'ingorane garacari muto nawe nabaye nk'imizenye wabaye umwini nabaye byose mugabo ndakwereke ya ikinyuma kimara umunsi ndikimara umwaka uyu mugore arankwegeye kweri ibyanje no munsi biramenyekanye we dafro we bigenze gute uzuzana n'umwana wa mvuto ngaha we sindagusize muhira wewe naringiye mu isoko cambona Queen ari mu ibarabara mvuto we ntari wambwiye ko umwana wari ngaha kumubanyi ngaha hafi none gute umwana wawe wazana kandi n'umugore wanje yari ngaha kumubanyi ariko
Ndabonga. Karibu. Karibu. Namusi wanzaniye umwana. Yego. Kwi. Namuzana kuma kumenyera. Ni sawa. Uzoba nyina wewe misi zoze. Ni sawa. Ni sawa. Kuma utareka cyane n'ibiki. Sawa. Karibu. Ndio kwanza ndakuzania nini? Oya hari n'ibihara by'intebe. Barakubwira ikintu kimwe. Jikizanye ngani gwa gashimwe. Agashimwe. Yanga nakuzaniye keza cyane kandi uraza wakubona siko? Ese ndaguhere mu nzu. Sawa nta kibazo. Barakoze cyane. Queen, toto. Umwana amaze kumenyera cyane. Agomba kuvuga. Urara ko ubanye nawe iyo byo bavyiza cyane kuruta. Umugabo wanje ndagushirira. Reka jiwe. Mureka umwana makina n'ibyo by'abana ni atari. Queen. Mama. Toto. Abona umwana kumayikinira kenshi. Rero jewe aho ni cyane soma kwiyumvira. Kandi umutima wanje uri kintu gikomeye cyane. Aho mbwira yuko wararongeye muri iki kino gisagara cyose urabona umugore yoza kukurera no mwana. Jewe abo sinumva ukuntu byaje. Urukundo ngukunda sinumva ntabwo wavuye. Navyisanze muko nyene. Ahubwo nawe urunyumvirize ibintu tubigenze neza siko? Sinakumviriza. Ushaka kunshira mu ngorane. Ndabigusavye please kandi je ndagukunda siko? Ndagusavye unyumvirize kandi nawe. Je ndagukunda. Umanye kuragenda. Nasabye ugara amaso. Nabwiye kakanu kawe. Nuga y'amaso nuko ushobora kumva. Ugara amaso utakaza umwanya. Ndabigusavye. Sawa. Iki nico kintu wenye cyaretse ga. Yeri. Jane. Sheri. Karibu. Sawa. Karibu. Ariko je sinicara. Sinicara nshaka kuja kwa muvuta. Je twabira umugore wiwe. Ndamureba ndamwitegese ndamukurikiye. Buje ndamukurikiye ndaciye mbona hafi. Ndashaka kubyigumiza bivuze kuja ndakumuraba. Ndamubwire kugira ngo ati abagore mwebwe. Itegure basi. Aja reka nitegura. Sagarabana. Oya reka usanga n'ubuzima bwe guturamo akantu kabati.
Nanaki. Nanaki. Cyane ubwa bwana bwo ngaho kubabanyi bwari bwatinda. Ndagire. Yeshe nukuri ngende ndahamwereke ko yaje sinokigumizamwe. Noteye ubwa. Sinhero yasinshaka guteba. Turafata gutakanya nta bindi. Aba nuko nyine. Chena na kimwe namubonye kuri mibaba ncambona ariko sinomusiga mibaba ndamutora. Umviriza. Je ibi bintu hari je ntarandavyemera kandi nibyo nkunda je. Jena turabagenzi. Ibyo bintu bishobora gushika. Nuko mumeze? Yabo imwe baratsa kumutora. Nuko mumeze? Umwana n'umuryango. Myinshi. Bebe none kuko kijyambika. Ushimira amasaha. Apart nari gusabye kugira bicara tuyake. Please nari gusabye ndashaka ngo tuyake. Awusigara remvye. Papa na mama bari? Ntabahari bose bagenda cyane. Niyo mpamvu tuje harashisha ariko. Isanzwe nasi muhira. Bebe ndafise blame gatonya. Ndaba kandi je birambabaza iyo tuko turayaga utandavye mu maso. None ntushobora kumbwira. Ntushobora kumbwira ndakurabukuru. Sawa nacho. Okay. Bebe na telefone ya iPhone mugezi wanje avuye hanze. Juste yambwiye ko akeneye 600,000 nyuma mfise 300,000. Ashaka kungura na 300,000 hama mu minsi iri imbere nk'imisi 2 nshira yagusubiza. Nari nzi ko ari ibyo nyene byo kubikuzanya. Imisi yose wamusaba amahera nzi yagusubiza ariko nta n'umusi n'umwe wewe uravuga ati ngo usubize amahera yiwanje ibyo unye just sindakumva mbere kwanjye sindakumva sishobora kukumva kuko jewe simbona uburyo nshobora gusaba amahera wanyu ntacyo mubuze mama warayafise genda umusabe mama wawe cyangwa umwana wanyu. Nta mpamvu yo kuvuga ibyo byose sheri. Bebe nta mpamvu yo kuvuga ibyo byose urazi jena turakunda kandi tumaze gucana ibintu byinshi. Rero sinzi ubu impamvu wowe uvuga ibintu byose. Umbiza kwanza urumva wowe dukundanye kubw'amahera gusa. Dukundanye kubw'amahera nibyo mbona. Suko biri. None ayo mafaranga ndayaronka cyane. Cyangwa ngeze sinshobora kuvuna munsi. Wibagire umutwe wawe ko jewe Ange nshobora kandi kuzoguha amahera yiwanje na 10 sinzokugera ndago. Ndabikubwiye.
asha ntibasigaye ibintu cyane sheri ndakukundira frère ndakunda kandi cyane ntacyo buze utankunda hamasheda izikiri bado zeva mazirandambi ajanje washe imyaka 2 ndayigumiza ku mutwe ntigari muri ko n'umunsi n'umwe kandi abakunda cyo kurugumiza ari kubaza ko ndi umuislamu frère ariko ibyo ntacyo bitwaye kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo saha bariko barari nawe urirane nabo abatwe ngushitwenyana nabo yari yata sheri jeri yo ngoma vuba kurandira impapuro ugasubira muri Saudi cyo mbona rero ikiza nakwise mu bandi umuntu nkunda cyane nagomba gusigire mfunguro ego wow jewe ego izinye n'inzu ego ariko no muhira barabizi nta muntu azaza kuganza gusa ndabasiga urufunguzo rwo muhira Sindi baza ko ibyo atakibazo Ko